Filipino. Of course. Vlogger ang isa, vlogger ang tanan. Hi guys! Welcome to my vlog. Hoy, anong nagpa-vlog man mo? Sundugin mo, sundugin mo lang. I'm a Filipino. Of course, maninda ang isa, maninda ang tanan. Hi, maninda mo. Ikaw na, sundugin ko yung kakadyo. Ano maninda ka naninda? Kalikulan, dininda po ka. Grabe si po kakadyo. Hoy! Ano mo malaki sa hoy! I'm a Filipino, of course. Elias ang isa, Elias ang tanan. Sabak habili, sabak habili, sabak habili, mamalipili, sabak habili, sabak habili, sabak habili, mamalipili, sabak habili, sabak habili, mamalipili, sabak habili, sabak habili, sabak habili, mamalipili, sabak habili, sabak habili, sabak habili, sabak habili, mamalipili, sabak habili, sabak habili.